jotono. Chwng Tripura Chuklai Buthu tai Naran Pumang Ruaja Council ni pokho theke chwng tini kisa Bangladesh o je gotona gotimani twi chwng bono protibad khainani bagwi no sangbadik rokno chwng khabai khobai kubukha ebong jara sangbadik, mass media phainai rokno chwng norokbo khabai khobai hamjakma rwgwi chini kok chwng sanai. Wngkha puila wngkha je Sitakundu, or dai Tripura rok tongo poribar, Abul Khan ni ekta company boni group ni madhyome oroni Tripura rokno rwgwi rohorkha, rwgwi jaga dokhol khlai tongo borok. Ebong oroni je Tripura bo wngmani khai tabukni simi ya, Maharaja Donyo Manikko se Sitakundu no sthapito khaimani. Hingke bo o 1800 shotabdir dige, hingke bini pore Tripureshwari mondir bai o Sitakundo borok somo somoi je bo khaijakmani. Oroni je Parbotto Chattogram bo ek somoi chini Tripura rajani dokholo tongmani, sadin Tripurani under o tongmani. Aroni bagwi oroni je tongnai je Tripura rok prai 3.5 lokho bo joto Tripurani borok, ebong chwng joto Tiprasa, borok bo tongnai Bangladesh o borok bo Tiprasa. Bono tabuk i je Bangladesh ni government rok onnai khaiwi chini oroni borok rok jara Tripura bosobas khainai 60-70 poribar para khungchano rwgwi boni nok huk swbaiwi Sitakundo obdi khlaikha, ebong oroni Bangladesh ni borok rok bo bini protibad totibad khlaikha. Khlaiwi chwng Bangladesh government no sana muchungo, no bo tabukni simi ya chini oroni o jaga bo oroni Bhumiputro borok o Raj amol theke bo chini itihas bai jorito, o jagano no ta swidi, ebong bono chwng tibro protibad khaio, bono o jagano je jaga nok tongmani o jagano bono purnobason rwna wngthok hinwi chwng dabi khaio. Ditiyo ghotona je kisudin age 12 June, ei Matirangani upojelani o para chwngno Tayungkho o jaga o oroni Tripura rokno je borok bono para thangwi oroni khai Bangladesh ni sena bahini borok thangwi o parano buwi togwi khlaiwi oro Sonai Ranjan Tripura no rwgwi bini nok huk swbaiwi ebong khai bui rohorkha, bo oro hotel khainani borok. Wngo hotel khainani, porjoton wngo shilpo khainani, Tiprasa rokni jaga jaga naiwi borok obotwi nai ottachar khlai tongo. Chwng bini bagwi sana naio je chwng oroni Tripura Chubalai Buthu ebong Naran Pumang Ruaja Council, chwng bono tibro protibad khaio. Bangladesh ni je government, Awami League sorkar totha jonodorodi Sheikh Hasina, bo jate bono nagwi i wngono susto bichar khaiwi, todonto khlaiwi chini oro je tongnai Tripura rokno bono rwthwk. Pasapasi Bharat sorkarni oro chini abedon je Bharat sorkar bo i je onnai ottachar khaimanno bono naiwi khus khaiwi je oroni jara Tripura Hindu tongnai rok, rokno jate bono oro rokha khainani bagwi, susto wngo khainani bagwi bono proti onnai obichar khaiya tei chwng Bharat sorkarni oro bo koio, borok jate bono jothopojukto bono action nanani bagwi bono chwng borokni oro bo Bharat sorkarni oro chwng abedon khlaio. Hingke i obostai chwng sana muchungo je chini oroni jara sangbadik mohol tongnai ebong chini Tripura rajyoni je mukhyamantri Biplab Kumar Deb, boni oro bo chini abedon, nobo je Bangladesh o tei hai khe wngmano, bono Sitakundo ebong nini Sinduk Sori o jaga o je wngmani, bono jate upojukto khus khobor khai Bangladesh government no protibad potro pathana bagwi chwng Tripura sorkarni oro bo abedon narwgo. Hingke oro wngkha je Tripura rok bo tabukni simi ya, ei pura Parbotto Chattogram bo Tripura, Bangladesh o age je tongmani Kumila bo Tripura district hinjago, erpor Noakhali, hingke nini Chattogram, bo joto Tripura ni under tongmani. I je jaga oro prochur Tripura tongo, Tiprasa tongo, chwng joto Tripura kok sanai dol rok, chwng jotono thansa, chwng borokni proti bo chwng sohanubhuti khlaio, jate bono susto mote khaina wngthok. Tabuk chini bwskango kok sanai chini Tripura Chubalai Buthuni President Sochindra Tripura. Reporter bondhu kiching rok jotono bakha bai hambai rwgo. Chwng tini nongno, nongni ro je sanani muchungmani, Bangladesh so je chini Sitakundu ni je jaga o chini Tripura rok tongnai, oroni Tripura rokno Bangladesh ni sorkar ni bibinno company Abul Khair Group hinwi je chini Tripura tongnai rokno uset khaimani, o uset bok je khaio chwng Tripura Chubalai Buthu chwng naio, jehetu chini Tripura oro jate bono Bangladesh sorkar naini wngthu ebong je Bangladesh ni Pradhan Mantri Sheikh Hasina bo bono nainani wngthu hinwi chwng iro sago. Ar jebabe bono uset khaikha, abono chwng tibro ninda khaio ebong pasapasi ang i kokno sanani muchugo, Bharat sorkar, Bangladesh sorkar, bortoman tabuk chini iro je rajyo sorkar, bongni dara chini Tripura Chubalai Buthur pokho theke bisheshbhabe onurodh, jebabe chini Tripura rajyo je tin dike je Bangladesh, Bangladesh theke jebabe onuprobesh wngwi tongo, obono bo nainani wngthuk. Pasapasi je chini Tripura rok oro je uset wngmani, bongno jate sustobhabe punorbason rwnani wngthuk hinwi chwng Tripura Chubalai Buthur pokho theke nongni dara saklaio. Hambai. Tabuk khaijak tongo, i 12 June ni gotona Sinduksuri, Matirangani upojelani o Sinduksuri o jaga o bwtwi khaijago, chwng je press oro rijak, oro tei tabukbo nok huk swbaijak kha, bo 12 tarik mane tini do 15 tarik se, miya uksani gotona se. Bo horo se thangwi attack khaio, horo 10:30 ta dige. Bo dophani bo khlaina saini? Bo army. Bangladesh Army. Bangladesh Army, bo oro iye porjoton khetro khainani bagwi resort swnamnai, tam tam program khainani bagwi jur jobordosti, nwng rwnani riya bo kuno proshno ya, borok khainai jur khaise khai. Tongthai nok yakar de hinai de. Ei nok tei nok hukse swbaijak kha, Sonai Ranjan Tripura bini nok, tin nok, nok rok swbaijak kha, ebong berok chirokno bujak kha, tokjak kha. Ebong pasapasi sanan thangkhai tai kaisa gotona tongo, no hoito nukna. Nukna je Bangladesh o ini je oro Nibidita Ruwaja hinwi kaisa bwrwino, bo phasi rwi buthaka bini chwla, bobo mane onnai, er age bo Kalpana Chakma ni kaisa kwmajakha, bobo boni oro tei hai gotona khlai tongo borok. Kaisa je borokno rwkhlaimani ma tamni bagwi rwkhlaikha, borok tongthai nogo tamo khlai, borok tongthaini jaga tamo khlaina nai borokno rwkhlai o jaga. O jaga borokni wngkha de oro borok resort swnamnai, porjoton khetro swnamnai. Ni o Tripura ni para rok jehetu hill area, o hill area o borok porjoton khetro swnamna bagwi Tripura sani je jaga tongmano, bono borok jur jobodo ongo khlaiwi, ongo khlai tong. Army rok bo. Army rok se khud. Abul Khair Group rok khlai. Abul Khair Group bo khe ekta company Sitakundu o, borok oro industry khuluknani bagwi Tripura jagano. Karkhana. Chattogram bai ongo khainani bagwi, bo industry karkhana khainani bagwi obtwi kam khlai tong. Acha, Tripura rogo ba kuno na kuno khatung himbo tor khenai ang hai rok khlaijaknai da? Chini Tripura rajyo chwng khainani chong tongmani to corona ni bagwi chwng Bangladesh visa office o already drafting khlaijak, kintu corona ni bagwi chwng oro bo permission maya wngmani bagwi chwng bono bo kagoj rimaya kho chini memorandum. Chwng jokhonwi corona ni ei je pandemic jokhon painai, chwng borok bai bo malainai, chini kha dumani bo chwng bono khainai. Memorandum chwng rwnai. Memorandum rwnai, ebong bo paikhe chwng chini je jaga tong, chwng at least Tripura rajyo, je jaga Tripura jono bo chwng bikhum misil khainai bono twi. Je abono tei Bangladesh ni High Commissioner bai kok salai. Bangladesh High Commissioner o kok salaini bagwi chwng already memorandum khlaijak, kintu corona ni bagwi oro kuno malainani sujug kwrwi. Sujug kwrwi.